puhkuse sammu teevad ka pärast neid Audi võite. Loomulikult palava ilma käes siin mängitakse ja nüüd hea pall sinna Tammekale liini taha. Koskor proovib tõsta palli üle. Paju peale ja Paju saab palli maha võtta. Nüüd tuleb midagi rennakulaakset jätka, ei saa kappe jätkata ja Koskor ei löö ära. Kas kolmas või neljas õhuvõitlus, mille Barkov võidab, et väga hästi suudab ikkagi neid jälle järjekordselt ajastada. Sakar Ljuka versus Teko ja tundub, et... Tammeka meeskond. Enesekindlalt mängivad tartlased vasakule äärele Koskori suunas. Oli sellest tulu. Aga jah, oma vahel veel vaadates ka neid omavahelisi mängu. Ka seal... Mõigi mees. Kukkus päris valusalt. Sulu seis. On kohe üleval. Elnud ära ja võitles ära oppis Lashoffi ise. Sest et pole sellised imesöödud, et nad lähevadki läbi lihtsalt. Pärnu kaitse on ebakindlalt mänginud. Seal tehakse ka Tammeka. Vaatame aga seda mängu edasi. Toob pikk pall ette. Ja ei ole sulu seisu siin Tammeka mängijad kolmekesi. Teko lööb! No milline värav Tauno Teko.